Ya sabéis que aquí la cosa es muy telegramática, no le hacemos así mucho por la espalda al poeta de turno, sino porque lo que queremos es cuanto antes darle paso. Me parecería muy raro que alguien de quienes hay acá no sepáis quién es Roger Wolf. Yo creo que podría extenderme en su presentación, pero bueno, es solo que, en mi opinión, y llevo leyendo poesía ya un cierto tiempo, no solo en la mía, sino en la de mucha gente que sabe algo de eso, probablemente uno de los poetas españoles más importantes, reconocidos y enteros, por así decirlo, de final del siglo XX y principios del siglo XXI. Más de una veintena de libros publicados, ahora anda en la preparación de su obra reunida con el Renacimiento, donde ha publicado algunos de sus primeros libros en su momento. Y bueno, narrador también, tiene libros de eso que él llama ensayo ficción. Cualquier cosa que agarréis, desde luego no va a dejar indiferente, que pueda gustar más o menos, pero quizá la gran virtud de la buena literatura es que indiferente no te deje. Y creo que eso, la obra de Roger lo reúne. Como sabéis, por si acaso alguien sí que es la primera vez y pensáis que Roger Wolf ha venido a leer su obra, el ciclo está convertido, consiste en que invitamos a poetas, pero para que nos lean sus poemas favoritos, por decirlo de alguna manera, de otros autores. Entonces, hoy él no está autorizado a leer poemas suyos, así que al final le pediremos que lea el de la tarjeta que se regala, que si queréis voy a pasar por aquí algunas y para que ya lo vayáis teniendo. Y poco más. Agradecerte muchísimo que haya hecho el esfuerzo de bajar desde Madrid aquí a esto que es casi África, ya sabes. Sí, bueno, se va acercando. Y gracias de nuevo a vosotros, lo voy a disfrutar seguro. Muchas gracias a ti. Hace 25 años que no nos veíamos. O sea, esta es una ocasión muy especial, ¿eh? Gracias, 25 habíamos quedado que eran, ¿no? 24, creo. 24 años, madre mía, un cuarto de siglo ya. Pues nada, hola a todos y muchas gracias por venir y voy a hacer lo posible por entreteneros un rato. Voy a leer poemas, como ha dicho Luis, de otros autores. No es que sean mis poemas favoritos, pero son poemas que me han gustado mucho de otros autores y que en los casos en los cuales están traducidos del inglés, que son todos, están en versión mía. Así que, sin más, voy a empezar. Este es un texto, en realidad es una canción y, bueno, es de Bruce Springsteen, que de alguna forma se le puede llamar, yo creo que poeta callejero, urbano, musical, contemporáneo, ¿no? Las letras de Bruce Springsteen, por cierto, a mí casi me gustan más que las de, por ejemplo, Bob Dylan o otros autores. Son muy buenas. Lo que pasa es que al ser más comercial quizá no haya tenido o no se le considere tan intelectual como otros cantautores como Leonard Cohen o el propio Bob Dylan, pero sobre todo en los primeros tiempos, el primer LP, creo que es el primero, Greetings from no sé qué Park, tiene una postal en la portada. Ese LP es una absoluta maravilla, no solo musical, sino desde el punto de vista de las canciones. Son muy buenas las letras. Esta es una historia que creo que el director de cine Terrence Malick, yo creo que es la misma historia, hizo una película sobre ella que se llama Malas Tierras, Badlands, y se titula, bueno, viene este tema en un LP de Bruce Springsteen que se titula Nebraska, que grabó él a palo seco y a pelo con un magnetofón y una guitarra, y la canción y el texto de la canción se llaman también Nebraska, y es la historia esta que me parece que no sé si es una historia real.
La vi en el jardín de su casa jugando con una ramita. Decidimos irnos de paseo y 10 inocentes perdieron la vida. Desde Lincoln, en Nebraska, con la recortada en el regazo, por el mal país de Wyoming, maté cuanto se puso en mi camino. No puedo decir que me arrepienta de todo eso que hicimos. Durante un tiempo al menos, ella y yo nos divertimos. El jurado nos declaró culpables y el juez me sentenció a muerte. Es medianoche y me tienen encerrado en una celda, atado por el pecho. Sheriff, cuando el verdugo le dé a la llave y me parta el cuello la descarga, le pido por favor que se asegure de que mi chica esté sentada en mis rodillas. Dijeron que no merecía estar vivo y que al infierno debía ir mi alma. ¿Por qué lo hiciste?, preguntaron. No sé, les dije. Maldad que hay en el mundo. Siguiendo en la línea de canción de autor y cantautores y músicos, esta es otra canción de otro personaje que podemos considerar un poeta contemporáneo, una especie de Baudelaire de las aceras neoyorquinas, Lou Reed, que de hecho él estudió con un gran poeta norteamericano que tiene unos poemas espléndidos llamado Theomo Schwartz en los años 60 en la Universidad de Siracusa en Nueva York, pero luego se desvió de la literatura y se metió, como sabemos, en la música y, en fin, es un grande, yo creo que del siglo XX y del siglo XXI. Sus canciones y sus letras, pues hablan de toda una serie de cosas que ocurren en la calle. Y esta canción está tomada de un LP suyo del año 92 que se titula Magic and Loss, Magia y Pérdida, que está dedicada a la muerte de una persona. Esta canción, tema, un texto, escrito, poema, se titula Espada de Damocles. Veo que la espada de Damocles pende sobre ti. Están probando un tratamiento nuevo para sacarte de la cama. Pero la radiación mata lo malo y también lo bueno. No sabe distinguir. Y así, para vivir, debes morir. La espada de Damocles pende sobre ti. He visto a mucha gente muerta de accidente o sobredosis, y anoche vi en la calle cómo un coche se llevaba a un crío por delante. Pero esta tortura de esperar a ver qué parte de tu propio cuerpo vive o muere es muy dura de encajar. Están matándote para salvarte, y la espada de Damocles pende sobre ti. Esa mezcla de morfina y de excedrina la usamos en la calle. Mata el dolor y te mantiene en pie aunque no puedas ya con tu alma. Pero este juego de las adivinanzas tiene sus propias reglas. No necesariamente gana el bueno, sino el que aguante más.
y la espada de Damocles pende ahora sobre ti. Al final ocurre siempre lo que tiene que ocurrir, aunque no siempre parezca justo lo que ocurre, y haya cosas que no podamos conocer. Puede que después de todo exista un más allá, otro mundo del que aún nada sepamos. Ya sé que nunca te gustaron esas tonterías, pero es otra manera de considerar esa espada de Damocles que pende sobre ti. Y ahora voy a pasar a un poema versionado por mí. Es una versión de Ezra Pound, el famoso poeta norteamericano. Se titula Id, canciones mías. Id, canciones mías, al solitario, al insatisfecho, al consumido por los nervios, al esclavizado por las convenciones. Transmitidles mi desprecio por sus opresores. Id, tal grandes olas de agua fresca, anunciando mi desprecio por los opresores. Denunciad las opresiones inconscientes, la tiranía de la imaginación amordazada, las servidumbres. Id a quienes languidecen de hastío en sus cómodas zonas suburbiales. Id a los mal matrimoniados, cuyo fracaso se esconde y oculta, a los infelizmente emparejados, a la esposa comprada, a los que viven por persona interpuesta. Id, canciones mías, a quienes sufren el aguijón de una especial lujuria, a quienes ven frustrados sus deseos delicados. Caed como una plaga sobre la insipidez del mundo. Aplicad vuestro filo a todo ello. Reforzad las cuerdas más sutiles. Nutrid de confianza las algas, los tentáculos del alma. Y también en son de paz, con verbo abierto, ávidas de encontrar los nuevos males y las nuevas formas de bondad, opuestas a opresión de toda especie. Id a quien la edad ha vuelto espeso. Id a quien ha perdido el interés. Desafiad, canciones mías, la opinión establecida. Luchad contra toda expresión de estancamiento. Y ahora voy a leer esta tarde aquí un par de poemas de este autor que es uno de mis favoritos, el gran poeta, que además tuve la suerte y el honor de ser amigo suyo, Félix Grande. Y este poema se titula Las horas y los años, de Félix Grande. Las horas infinitas y los años veloces. Los recuerdos empiezan a doler como golpes y los proyectos nacen con óxido en los goznes. Fatiga y afán quedan y arena de relojes. No quiero ver el tiempo mientras avanzan dóciles las horas infinitas y los años veloces. En las fotografías, como en viejos tumores, el dolor y el cansancio se asoman a los bordes.
Por ellas suenan pasos y en ellas se oyen voces, y tras ellas hay puertas, alcobas, corredores y un río de manos que andan ciegas tentando insomnes. En las fotografías, como en viejos tumores. Repleta está mi vida, mi corazón sin norte. Me he mirado al espejo a alta hora de la noche y me he visto fundido con rostros y con nombres que habitan por mis canas como por panteones, que me miran con ojos amorosos y enormes. Repleta está mi vida, mi corazón sin norte. A continuación, un poema de una mujer que llevó una vida terrible, bastante atribulada y que acabó quitándose la vida, que fue esposa de otro poeta inglés muy famoso, Ted Hughes. Seguro que la conocéis, se llama Sylvia Plath. Este poema suyo, ella vivió muchos años en Inglaterra, y de hecho creo que murió en Inglaterra. Este poema suyo es una reflexión sobre el paisaje, yo creo que del norte de Inglaterra, y es un poema que siento muy, muy cercano. Se titula Oveja en la niebla. Las colinas se disuelven en blancura. La gente o las estrellas me miran defraudadas con tristeza. Tras de sí deja el tren una estela de aliento. Oh, lento caballo del color de la herrumbre, pezuñas, esquilas quejumbrosas. La mañana flor a la intemperie, lleva toda la mañana ensombreciéndose. En mis huesos se aloja una quietud. Mi corazón se funde en la lejanía de los campos. Amenazan con dejarme pasar a un cielo sin estrellas y sin padre. Un agua oscura. Y este es un poema que es un gran favorito mío, de Vladimir Mayakovsky. Es el último poema, se supone, que escribió, se encontró entre sus papeles después de que muriera. Mayakovsky se quitó también la vida por cosas relacionadas con el mundo y el corazón, yo creo que más bien con el corazón que otra cosa. Y este poema yo creo que es un poema breve y está traducido evidentemente no del ruso, porque yo no domino el ruso, sino de una versión muy buena inglesa. Y se titula La una ya pasadas. La una ya pasadas, te habrás ido a la cama. La Vía Láctea fluye en la noche como plata. No tengo prisa. Con vertiginosos telegramas no voy a desvelarte ni a turbarte. Y además, como dicen, el asunto está zanjado. La barca del amor ha naufragado
en la rutina cotidiana. Ahora tú y yo estamos en paz. ¿Para qué molestarse entonces en poner en la balanza las congojas, los dolores, las heridas mutuas? Mira qué calma se asienta sobre el mundo. La noche envuelve el firmamento en un tributo de estrellas infinitas. En horas como esta se levanta uno para dirigirse a los siglos, a la historia, a toda la creación. Y ahora voy a leer un par de poemas más largos de un poeta norirlandés muy querido mío, es uno de mis poetas favoritos, que se llamaba Louis MacNeice y que murió en el año 1963. Es un poeta del grupo de Auden, se le suele asociar con Auden, aunque se le considera menor. A mí me encanta, es uno de mis poetas favoritos y era sus poemas amorosos y civiles, hacía una poesía civil, más que social, una poesía civil y también amorosa. Él estaba distanciado de Auden y de ese grupo porque no era tan político, era más humanista en su abordaje de las cosas, ¿no? Y más moderado, y un hombre muy interesante y un gran poeta que ha sido y está siendo cada vez más recuperado. Curiosamente, yo a Louis MacNeice lo tuve que estudiar cuando estudié en el college, cuando hice estudios equivalentes a los universitarios en Inglaterra hace muchos años, y allí conocí su poesía. Este poema se titula en inglés Meeting Point, punto de encuentro. Me recuerda este poema, no sé, bueno, no quiero enrollarme mucho, pero no sé si habéis visto una película de... Además, me voy a olvidar de todo porque siempre me pasa. Hay una película que se llama Breve Encuentro, es una película maravillosa, maravillosa inglesa de los años 40, que es de el que hizo... Se me va a olvidar seguro. Efectivamente, gracias Antonio, David Lean. Está basada en una obra de teatro y en un guión de un gran dramaturgo inglés del siglo XX que que era también un showman, Noel Coward. Y este poema y esta poesía y esta visión tiene mucho que ver con esa época, con ese ambiente de esa película y con ese tipo de cosas. Imaginémonos el mundo de la posguerra mundial, Inglaterra, años 40, punto de encuentro. El tiempo estaba ausente en otra parte. Y había 2 vasos y 2 sillas y 2 personas con un único pulso. Las escaleras mecánicas se habían detenido. El tiempo estaba ausente en otra parte. No estaban arriba ni tampoco abajo. El arroyo limpio y pardo no cesaba de hacer fluir su música entre el brezo. Aunque ellos estuvieran en un café sentados, sin encontrarse arriba ni tampoco abajo. La campana en el aire había enmudecido, sosteniéndose al revés. Entre redoble y redoble era una flor, un osado cáliz de ruido desprovisto. La campana en el aire había enmudecido. Los camellos recorrían los kilómetros de arena que se extendían en torno a las tazas y los platos, y de ellos 2 era el desierto. Planeaban dividir en parcelas las estrellas y los dátiles. Los camellos recorrían los kilómetros de arena. El tiempo estaba ausente en otra parte.
El camarero no venía, el reloj los olvidó y de la radio el vals manaba como agua de una roca. El tiempo estaba ausente, en otra parte. Los dedos de ella sacudían la ceniza que florecía otra vez en enramadas tropicales. Que se hundieran los mercados no importaba si tenían bosques como aquellos. Los dedos de ella sacudían la ceniza. Dios o lo que el bien encarne, loados sean, pues puede así pararse el tiempo y lo que el corazón ha comprendido, en la paz del cuerpo constatar la huella de Dios o lo que el bien encarne. El tiempo estaba ausente y allí estaba ella, y la vida ya no era lo que era. La campana en el aire había enmudecido y la sala era toda un resplandor, pues el tiempo estaba ausente y allí estaba ella. Y bueno, voy a continuar en la misma línea con el mismo poeta y en la misma línea, con Louis MacNeice. Este poema se titula For X, para X. Cuando oficinistas y peones acarician a sus parejas a la vera de canales, en éxtasis o en coma las carnes que sus manos palpan, y la luna anaranjada flota ociosa, inclinada sobre el huerto. En tales tardes fáciles, nuestros amores damos por sentados. Mas cuando como ahora los árboles exhalan sus quejidos por los cerros londinenses, embistiéndose entre sí como bisontes arrastrados por un viento que desvela, y en la corriente la pantalla de una lámpara hace oscilar los festones de su sombra. El amor nos habla de cadenas, y la parcela virgen nos recuerda la hipoteca. Y hay quien yace solo, atormentado por la vaga memoria de algún cuerpo, y hay quien se pregunta emparejado, ¿dónde está ese alguien que anhelaba? Y hay quien en silencio fuma, sacudiendo inquieto la ceniza, mientras siente la ausencia del amor, desvanecido como el humo que entre suelo y techo se disipa. Pero ahora que los vientos encrespados rizan las ramas, tú te acercas y arropas cercana como un párpado mi cuerpo, cariño, en la penumbra. Apaga la luz y déjame tomarte entre los brazos y tomar todo el impulso de los trenes que avanzan por las vías y avanzan y avanzan cada vez más lejos. Ahora vamos a saltar un poco atrás al siglo XIX. Este es un poeta famosísimo norteamericano, Henry Wadsworth Longfellow, un poeta del siglo XIX, mediados del siglo XIX, que fue famosísimo, fue yo creo que el primer bestseller de la poesía, escribía, sus libros se vendían como rosquillas, fue muy famoso en vida y tuvo una larga vida, también atribulada, porque su primera esposa murió de una forma terrible, luego se casó otra vez, viajó muchísimo, vino a España, conocía bien el español y este hombre conocía no solo el español, sino yo creo que 5 o 6 idiomas y tenía un conocimiento profundo. Longfellow estuvo en Madrid en la década de 1800, no sé cuándo, 70 por ahí,
en una pensión en el centro de Madrid y pasó mucho tiempo en España y tradujo luego a muchos clásicos españoles. Hay una traducción magnífica suya, además rimada y medida, de las coplas a la muerte de su padre de Manrique y también de cosas de Lope de Vega, tradujo también clásicos alemanes. Y era un poeta que a mí me gusta muchísimo, que cayó un poco, bueno, no se consideraba muy sesudo, se consideraba muy popular, excesivamente popular, pero bueno, se ha mantenido a lo largo del tiempo y siempre estará ahí. Es un poeta clásico de estos inmarcesibles. Este poema se titula El día ha terminado. Voy a echarme también un poco de agua de esta botella tan maravillosa que tenéis aquí. El día ha terminado, del amigo Longfellow, que significa literalmente, por cierto, largo tipo. Longfellow, largo tipo, largo. El día ha terminado y la oscuridad cae de las alas de la noche como una pluma se agita hacia abajo de un águila en su vuelo. Veo las luces del pueblo brillar a través de la lluvia y la niebla, y un sentimiento de tristeza me invade, que mi alma no puede resistir. Un sentimiento de tristeza y anhelo, que no se parece al dolor, y que solo se parece a la tristeza, como la niebla se parece a la lluvia. Ven, léeme algún poema, algún sencillo y sentido lamento que calme este sentimiento inquieto y destierre los pensamientos del día. No de los grandes maestros antiguos, no de los bardos sublimes cuyos pasos lejanos resuenan a través de los corredores del tiempo. No. Como los acordes de la música marcial, sus poderosos pensamientos, los de esos bardos sublimes, sugieren la interminable lucha y el esfuerzo de la vida, y esta noche anhelo el descanso. Lee de algún poeta más humilde, cuyas canciones brotaran de su corazón como los chubascos de las nubes del verano, o las lágrimas que se desprenden de unos párpados. Aquel que en largos días de trabajo y noches desprovistas de reposo aún escuchaba en su alma la música de maravillosas melodías. Tales canciones tienen el poder de calmar el pulso inquieto de las cuitas y llegan cual la bendición que sucede a las plegarias. Lee, pues, del volumen atesorado el poema de tu elección y presta a la rima del poeta la belleza de tu voz. Y la noche se llenará de música y las preocupaciones que turban el día plegarán sus tiendas como los nómadas del desierto y se alejarán con el mismo silencio. Y ahora vamos a volver atrás al Renacimiento español, un poeta de finales del siglo XVI, creo que es Francisco de la Torre, que era un poeta medio secreto u oculto, que en realidad no se sabe exactamente, bueno, no se sabe demasiado de él. Sus poesías aparecieron en una edición que andaba por ahí, o en una colección más bien que andaba por ahí, y si no me equivoco, Quevedo descubrió esa selección de poemas y la dio a la imprenta, me parece, puede que me equivoque. Y creo que incluso en su época había quien pensaba que era Quevedo el que había publicado aquellas poesías del tal Francisco de la Torre, un poeta también que yo creo que ha sido recuperado en tiempos más recientes y que es un estupendo poeta.
Este es un soneto que en realidad no tiene título, pero yo le he puesto un título que es un verso de la propia pieza, que es Estrellas hay que saben mi cuidado. ¿Cuántas veces te me has engalanado, clara y amiga noche? ¿Cuántas, llena de oscuridad y espanto, la serena mansedumbre del cielo me has turbado? Estrellas hay que saben mi cuidado y que se han regalado con mi pena, que entre tanta beldad la más ajena de amor tiene su pecho enamorado. Ellas saben amar y saben ellas que he contado su mal llorando el mío, envuelto en los dobleces de tu manto. Tú con 1000 ojos noche mis querellas oye y esconde, pues mi amargo llanto es fruto inútil que al amor envío. Y ahora volvemos a saltar hacia adelante mucho en el tiempo a un poeta alemán llamado Gottfried Benn, y esta es una versión mía del inglés, porque el original se escribió en alemán. Se titula Sombra en la pared. Sombra en la pared. Una sombra en la pared. Ramas agitadas por el viento al mediodía. Esta es suficiente tierra y es suficiente para quien observa aportación del cielo. ¿Por qué ir más lejos? Rechaza la apremiante insistencia de las nuevas impresiones. Quédate ahí, quédate quieto. Contempla tus propias posesiones, tu heredad y en especial las amapolas, inolvidables porque trajeron el verano. El verano, ¿dónde está? Y aquí un tema de mi gran Leonard Cohen, mi adorado Leonard Cohen. Esto es una canción suya que también fue poema, yo creo, y que da título a una canción, a un poema y yo creo que a un libro suyo, que se titula Libro del Anhelo, y que yo creo que es un buen resumen de todo lo que era él. Libro del Anhelo, Book of Longing. No alcanzo el refugio, el sistema me falla, de píldoras vivo y a Dios le doy gracias. Recorrí el camino desde el arte hasta el caos, mi caballo el deseo, la congoja mi carro. Nadé como un cisne, me hundí como el plomo. El tiempo ha pasado, su estela es escombro. Tan blanco es el folio, tan rala la tinta, que el día no escribe lo que la noche le dicta. Aúlla mi bestia, mi ángel se turba, y sin embargo no puedo llorar mi fracaso. Alguno hará uso de lo que pude haber sido. Mi corazón es de ella, aunque yo no lo sea. Pisará ese sendero, entenderá mis palabras. La libertad que separa antes une las almas. Nacerá para otro
que nacerá para ella, y lo que nadie le ha dado, creerá que lo haya. Pero un simple instante reunirá nuestras vidas, el infinito en suspenso, abierta la puerta, porque sé que ella viene, sé que ella mira. Ese es mi anhelo. Esta es la cuenta. Y ahora vamos al Renacimiento otra vez, y a un poeta favorito mío, que me encanta, que es un poeta que por cierto era un poeta como casi todos los de aquella época, que hacía versiones, porque en el Renacimiento español todos estos poetas lo que hacían era versiones de italianos. Fue cuando se introdujo el decasílabo, el soneto y demás, en fin, ya lo sabéis. Este es Gutiérrez de Cetina, un poeta que a mí me encanta, me gusta muchísimo. Yo creo que del Renacimiento español posiblemente sea mi poeta favorito. Me gusta más que Garcilaso, y es otro poeta que acabó bastante mal, tuvo una muerte muy truculenta por asuntos relacionados también con el corazón en lo que entonces se llamaba Nueva España, en México. Y voy a leer dos sonetos suyos. Remorder de dolor el alma siento, 1000 veces un temor de cosa incierta. Un nuevo sobresalto en mí despierta, de venidero daño el sentimiento. Oh desaventurado pensamiento, tan pronto siempre abrir al mal la puerta. No basta que al entrar la halle abierta, sin que entre antes el miedo que el tormento. Si por desdicha duermo a despertarme helado, sin color llega el recelo, pronosticando algún inconveniente. Y es tan familiar en visitarme que tengo, porque así lo ordena el cielo, siempre el mal por venir, ya por presente. Y otro soneto de Gutiérrez de Cetina. Luz que a mis ojos das, luz más serena, vida que da la vida al alma mía, verdad por quien se aparta y se desvía de sentir el sentido y enajena. Gloria de mi dolor, bien de mi pena, de todo mi pesar sola alegría, fuego que hace arder mi fantasía del más sabroso ardor que amor ordena. Pudiese yo como querría mostraros el pecho abierto do el amor ha escrito, cuanto quiero y no acierto a descubriros. Mas si no puede ser para moveros que llegue ya mi mal a lo infinito, ¿qué más cierta señal que mis suspiros? ¿Cómo vamos de tiempo, Luis? ¿Cuánto tiempo llevamos? 40 minutos. Madre mía, el tiempo en vivo es elástico, se dilata, se dilata. Bueno, pues voy a seguir con lo que tenía previsto y luego veremos si lo alargo un poco o no. Este es un poema de un poeta norteamericano de la generación del equivalente a los años 50, Robert Creeley, que pertenece a un grupo pre-beat. No son los beat, eran pre-beat y luego paralelos a los beat, con toques también de los beat, que se llamaba el grupo del Black Mountain Poets, los poetas del Black Mountain. El Black Mountain era una universidad
que estaba en Black Mountain, en una, no sé si era Carolina del Norte o no sé dónde, un estado, y había un grupo de poetas que surgió de esa pequeña universidad mítica, que creo que ya no es universidad. En fin, Robert Creeley, uno de los más destacados poetas de ese grupo. Este poema se titula La lluvia, Rain. Toda la noche había retornado ese murmullo y ahora vuelve, callado y persistente, el susurro de la lluvia. ¿Qué soy yo para mí que deba ser así rememorado? ¿Qué soy en que se deba insistir de esta manera? Tal vez ni el alivio ni tan siquiera la dureza de la lluvia cuando cae vayan a ofrecerme nunca otra cosa que esto, otra cosa que insistencia. Quizá esta celda de inquietud sea mi condena. Amor, tú que me amas, échate a mi vera. Sé otra lluvia para mí. Sé un escaparse del cansancio, de la fatua lujuria tibia, de la indiferencia intencionada. Toda tú, mojada de decente dicha. Y ahora volvemos a mi amigo Félix Grande, aunque este poema suyo no lo vamos a dejar para el final. Entonces lo que voy a hacer ahora es leer dos poemas de Eliot, de T.S. Eliot, que es, yo creo que mi poeta favorito, yo creo uno de ellos desde luego. En versión, primero voy a leer un fragmento que se llama Ceniza, que pertenece a un poema suyo que se titula Miércoles de Ceniza, y luego en versión mía libre, y luego voy a leer o hablar un fragmento de los 4 cuartetos que pertenece al cuarteto titulado East Coca, en versión de José María Valverde, un gran poeta también español de los años 50. Y luego, si no os aburro y tenemos tiempo, cerraré con mi amigo Félix Grande. Este poema se titula Ceniza. Porque no tengo ya necesidad de regresar, porque no tengo ya necesidad, porque no tengo el anhelo del que ansía los supuestos dones de este hombre, la aparente proyección de aquel, ni me esfuerzo ya por el esfuerzo que me lleve hacia ninguna de esas cosas. ¿Debe acaso el ave que planea en las alturas debatirse contra el aire en el que vuela? ¿Por qué habría, pues, de lamentar la pérdida del poder vacío con que impone el uso su reinado? Porque no tengo el afán de conocer el oropel infirme de la hora positiva, porque no me es preciso razonar para saber que no sabré de falaces horas transitorias, porque no apuraré ninguna copa de abundancia allá en los predios de las flores y las fuentes, que en la calima fluyen y florecen, porque sé que el tiempo es siempre tiempo y que el espacio es siempre y solo espacio y lo actual lo es tan solo siendo, y solamente en un lugar me regocijo en que las cosas sean como son y renuncio a conocer el rostro verdadero y renuncio a conocer la voz, puesto que no existe esperanza de regreso y por lo tanto queda el regocijo de erigir un único argumento para el gozo, rogando a Dios nos muestre su piedad y con ella se me dé el olvido
de tanto asunto que conmigo debato demasiado y demasiado explico, y no existiendo esperanza de regreso, que sean estas las palabras que respondan, y que el juicio no nos pese demasiado. Y si las alas ya no son alas de vuelo en este aire más enrarecido y seco que el aire raro y seco de la propia voluntad, sepamos preocuparnos siempre y nunca preocuparnos. Y sepamos, sobre todo, estarnos quietos. Ruego ahora y en la hora de la muerte por nosotros, y ahora y en la hora de la muerte por nosotros, ruego. Y este es el fragmento del cuarteto East Cauca en la versión de José María Valverde. Oh tiniebla, tiniebla, tiniebla. Todos entran a la tiniebla. Los vacíos espacios interestelares, lo vacío en lo vacío, los capitanes, mercaderes, banqueros, eminentes hombres de letras, los generosos protectores de las artes, los estadistas y gobernantes, funcionarios distinguidos, presidentes de muchas comisiones, señores de la industria y mezquinos contratistas, todos van a la tiniebla. Y en tinieblas el sol y la luna y el almanaque de goza, y la gaceta de la bolsa, el directorio de directores, y queda frío el sentido y perdido el motivo de la acción. Y todos vamos con ellos al silencioso funeral, al funeral de nadie, pues no hay nadie que enterrar. Dije a mi alma, calla y deja que venga sobre ti la tiniebla que será la tiniebla de Dios. Como en un teatro se apagan las luces para cambiar el decorado con un sordo rumor de bastidores, con un movimiento de tiniebla sobre tiniebla, y sabemos que los montes y los árboles, el panorama lejano y la atrevida fachada imponente se los llevan todos enrollados. Como cuando en el metro, en un túnel, se detiene demasiado el tren entre dos estaciones y la conversación se eleva y lentamente se disipa en silencio. Y ves detrás de cada cara ahondarse el vacío mental, dejando solo el creciente terror de nada en que pensar. O cuando bajo la anestesia la mente está consciente pero no consciente de nada. Dije a mi alma, calla y espera sin esperanza, pues esperanza sería esperanza de lo que no debiera. Espera sin amor, pues amor sería amor de lo que no debiera. Queda aún la fe, pero la fe y el amor y la esperanza están todos en la espera. Espera sin pensamiento, pues no estás preparado para el pensamiento. Así la oscuridad será la luz y la inmovilidad el baile. Susurro de arroyos que corren y relámpago de invierno. El tomillo silvestre no visto y la fresa silvestre. La risa en el jardín. Éxtasis en ecos no perdidos, sino requiriendo, señalando la angustia de muerte y nacimiento. Dices que repito algo que he dicho antes. Lo volveré a decir. Lo volveré a decir. Para llegar allí, para llegar donde estás, para llegar desde donde no estás, tienes que ir por un camino donde no hay éxtasis. Para llegar a lo que no sabes, tienes que ir por un camino que es el camino de la ignorancia. Para poseer lo que no posees, tienes que ir por el camino del desposeimiento. Para llegar a lo que no eres, tienes que ir por el camino en que no eres. Y lo que no sabes es lo único que sabes.
y lo que posees es lo que no posees, y donde estás es donde no estás. Y ahora ya sí, vamos a terminar con un segundo poema de mi querido amigo Félix Grande, titulado Poética. Tal como están las cosas, tal como va la herida, puede venir el fin desde cualquier lugar, pero caeré diciendo que era buena la vida y que valía la pena vivir y reventar. Puedo morir de insomnio, de angustia o de terror, o de cirrosis, o de soledad o de pena, pero hasta el mismo fin me durará el fervor. Me moriré diciendo que la vida era buena. Puedo quedar sin casa, sin gente, sin visita, descalzo y sin mendrugo, ni nada en mi alacena. Sospecho que mi vida será así, y ya está escrita, pero caeré diciendo que la vida era buena. Puede matarme el asco, la vergüenza o el tedio, o la venal tortura, o una bomba homicida. Ni este mundo ni yo tenemos ya remedio, pero caeré diciendo que era buena la vida. Tal como están las cosas, mi corazón se llena de puertas que se cierran con cansancio o temor, pero caeré diciendo que la vida era buena. La quiero para siempre, con muchísimo amor. Muchas gracias.